Kuwai Champa hawa thanabai khobjak hati mara changma kamingni Sonjit Deborman bihik Rina Deborma thangnai kya sal chikango nok ganani bolongo boltanani hini thangmani nukungo kipli sopailiya yang busai Sonjit Deborma hangke Champa hawar chongmuni wo mikitang phalani hini thangmani yang bihik hingkai busa khormni tuyei nukungo no tongtamani o jorawono Sonjit Deborman bihik Rina Deborma nok ganani bolongo boltanani hini thangmani nogo kipli sopailiya yang busai Sonjit Deborma jefuru hatini kipli phayo o jorawono bini busa khorokni no chirekhoge kabui tongmani khanaka aboni yagulo Sonjit Deborma bini busla khorokni no sangka tamono bagi kablai tong ni singmani yagulo sawi khnarika busla yang bufa Sonjit Deborma no sai khnarika ma bolongo boltan thangmani nogo kipli sopailiya hinei samabe baksano loge loge no Sonjit Deborma bihik Rina Deborma no ganani bolongo boltan thangma jagao thangai naimani manliya bihik Rina Deborma no mankha bihik Rina Deborma yago datlang thangmani tai kamli kangsa tlang thangmani berajak mankha bolongo oba ikino thangai naikha Sonjit Deborma bukrajak kamiwo bukrajakni nokungkha purbo tokse adc village harum tokseya kami bukrajakni mungkha Bisorani Deborma bihikni mungkha Rina Deborma thangai naimani yagulo mungsa manliya pal aboni yagulo no saimankha nini bihik yango phaya hinai tai Sonjit Deborma bihik kamani yagulo kanainedi botam saka tai bukrajak boba haikai bini bihino hoitonika buprang song samani koknobo sawikra nainedi Sonjit Deborma tam saikna rika bihini kokno nene mungtam saka de Anbu mung Sonjit para hangkai para ka tujangma hati mara tujangma nene bihini mungtamo an bihini bumung Rina Deborma nene bukrajak mungka an bus kai ngo Bisorani de para borong para da kata harung tokseya nang kaijaman busuk baloka ang kajangma ne 11 বছর চলি দङ 11 বছর tamung mane gotna sagade ta umang kontona mana ang jomne muya tlang thaka bana muya kan heleba kana muya lama ko thanda hiana tun ho ga tunana ya hisai bonong no ko tong ni ang sai kala ka gang thanga na anu ko kana boltana hene sai busarang sai thanga po boltana sai kai boltana thakai busarang ni ang dukani phaika phaiba busarang ni hima kana oma hene chilai gang kana kai khapum thaga buma biang thaga hane kai buma kerina ma da hadu ko nogana hadu ko da kanjli berajang mangkhata asumata thangpur tam lang thang tangbro kuta talaya na bini jeri simit lang khana bini paiman deras asala adar bai kat lang kha andra bai ka adar bai kat lang thaga acha nang thang nai kanin bukrajak bari bo thang nai ka thanga tamin sajak ara aingo busi sanga kharit lang hai sau bode kharit lang abon sari sarai ke buma kharit lang bo har go toi bolong te kharit lang bo aingo biang te khari aing bolong te bong no kanan bolong te kharit sabo buai juk sau saun boy je buai ni bihik nene bihik ni bufayung ni bihik abusa tamani sa kharit thanga ma bolong te kharit lang ka bono hi sau bai sau tha thang ka nang thangka thangwan tamin sa thanga yang go phaya hi sau sawatin sa buma song sawa te hine nang buma oi por malaye arang busi sanga para wa thang malaka biang go bukai harung ngo dina ka para phaje nena kabra dina ka para hangkai telang ma hangkai nen bukrajak no tlangai thango nen bihik no jong tlang thang bolong tei tan magi bolong tlang hin saide ma para ni boron nuna kirija ge tlang thwa ayte hinjana kirija ge acha abo hangkai jat nini buprang ni bihik sao bihik thangmarong nuk tongta hangkai kai bufai mo nukjang na ai no ko thangjang na thangmani joto na nukjang nungma chimi thama chimi semele bufai kai ngai ta buk chala ba thang hinai go kai ayang ka chala ba thang semia te bu chala kok sama tong thong hu chala ayang bo thang bor chala ba thang saising thang sajung thango saising hangkai chala ba hini brek saimangkha chala ba de mana kok to sajak kya tong hu bong para ni borok sau chala ba kok sajak bufai mo sajak chala ba kok sajak hinai chala ba thana rohi sajak tong hu acha hangkai ta kai bo nok ni khathang ta ni khathang ta hangkai nin bukrajak kai bolong tei kharit o kubun jat lang thang ta busi sang para kharit lang ta gar thangai ma malai mane kai tang tam sajak nin bukrajak bai yang go phaya bele hi sau hangkai no saka nin ba hamjo kusu sawo nang no tui phai po rok sa sangka saka busla se saka sai tu nga hangkai tamila ba pur ka yang go tu ya mu sang busla si butai borok pala mola joto butai ana se kya si nahi sau
nong borok tiklai ya ka nong ke sina ro hin so acha ga thana rago nang thangga bno tuye thaya ko thana hin tong thana hin dong tam khaisa nang emna ang ko ab tu na thali ro ka ta ko ti kamla khayo mi ko to phalo ate ke chata nen chare khoro busa chara chelai khorong noi busa to bai kha masa 11 bosor masa 5 bosor chela mang da borima selamang mang nunai nya ngata bo nang la tam koi nai ni je ni bukra je ni bufayong ba ni buprang rok song no tam koi nai ba ni bihno tam koi nai an bihna ang sawa borok teng ko khai bungno ko phakai te ha ano an no kono te he ro ko ang te na hanai nen bihno ang na hanai 10 bosor pore pho tong tho 5 bosor pore pho te bang te bon na hanai te hang na ya ka geta ka yang kang ma ya bono an Nang- ni so kang bono te kang ma ya nang hamjoge da boy kaija ham jang kai jabo ba na kok kok sunggai ba ok sung yaw nai nuk lai nai leng noi na ham jang na ho nai lai no bo sigla no musigla to na ang sikal ko sikal ngata bu chare khoro nei kha chare ko ne pori tong bai pori tong masa kusukai pori ho akara pori ja ngata bu nang nen bihno paisa mana mana mun sung ta na ke hana hana na je su fu tong dang 10 bosor fu dang bon 10 bosor na si tong na Abon. yang ma hana to bu no bono nango nen bihno no asung ka